Nir marä kɛ nhiam kä naath diaal in kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer TV. Bia kɛ mal. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ lär da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ banɛ kɛ lat kä Nuer TV. Kɛn kɔn wä nhiam dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer TV gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n der subscribe kä dee notification bell der jɛ tuany. Kɛ ɣöö mi cɛ tekɛ lär mi ji̱ di̱t mi ci bɛ rɛc dee cua mal a cupɛ kä ji̱. Gua̱a̱th dan pay bɛ rɛc. Banɛ lär da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ banɛ kɛ lat lär nhiam. Dieny ti cuɔp kɛ kur da̱ŋ diɔ̱k ti ca lat ɣöö ci jiɛɛn rɛy wec kä Juba wä kɛ dhɔr in cɔal kɛ Malakal. Bikɛ jiɛɛn Malakal, bä kɛ nyɔk ɛ wä wi̱i̱ ni Nuäär tin kɔ̱kiɛn, banɛ wä ruac thi̱n ɛn mɔ. Lär rɛw dee gua̱a̱th ɛmɛ, lär jiɛth lɔaac mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Kakuma camp, kä refugee camp ɛn wi̱nɛ mi, ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk kä gua̱a̱r nyiet ti cop kɛ ŋuan. Gua̱a̱th mi cikɛ wä ja̱l thi̱n kɛ wi̱c köp ri̱i̱kä ɛnɔnɔ, banɛ jɛ liŋ mi daan cɔɔdɛ la̱a̱t bä kä kɛn lär da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ni. Kɛn kɔn wä nhiam go̱r ɛn ɣöö ji̱n, bi car bi jaak kueŋ piny, kä bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany. Ban jɔw mɛ ban jɛ cu liŋ. Lär nhiam ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ dee ni ca jakä Kiir Mayardit. Kɛn dee ni tɔ̱ kɛ dee ni cop kɛ kur da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ naŋ kä Malakal kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Kɛn dee ni tɔ̱ ba kɛ naŋ kä Ulaŋ, kä Doma kɛnɛ Nasir. Kɛn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k kɔn ba kɛ naŋ thi̱n, you know. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan naŋ kä rɛy wec in wi̱nɛ mi kɛ mɛn ca lat a wa kɛn, bikɛ jiɛc in bo̱r bi kɛn ɛ wä go̱r rɛy wec kä Nasir kɛn Ulaŋ. Ca warning kulɛ thöp kä nɛy kɔn la jiɛc in bo̱r ɛn ɣöö rial a rɔ̱dun nikä kiɛ wi̱cdun a ti cuŋä kɛ ɣöö kɛn dee ni̱n kɔn ɛ nööŋ kɛ Kiir Mayardit. Mi kɛn yɛn nyieny kɛ kɛ, derɛ gua̱a̱n ɣöö, dee yɛn, mani kɔn kɛ gua̱ni kɔn in kɔn kɛ gaat tin kɔn tin ca wur dee luäŋ dee kɛ rɔ̱diɛn woc kɛ ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn dee ni tiee ci kɛn bikɛ dɔ̱ŋ tëë mal nööŋ kɛnɛ. Mi cia jɛ wec ca lat pan, Doctor Lumuro mi cia jɛ liŋ, jɛ wec ca lat, wi̱r cɔal Michael Makuei Lueth bä. Kɛ ta̱a̱ dan ci kɛ lat ɛn ɣöö tëë kɛ ka̱n tin ni Nuääri, ti lat kɛn ɣöö kɛn ka̱n tin kɔn jiäkni kɛn. Ti lo̱k kɛ kum Kiir Mayardit kiɛ lo̱k kɛ ja̱a̱ŋ. So kɛn ka̱n tin tɔ̱tɔ̱ ni kuakä target ɛn tämɛ. So cɛ kɛn lat ɛn ɣöö bikɛ dɔmɔ bi kɛn ɛ moc kɛ base. Ala garrison gua̱a̱r dan lat in la kɛn te thi̱n ce̱t mëë ce̱tkɛ wi̱i̱ ya̱r a diw. Bikɛ Ulaŋ bä bi kɛn ɛ moc kɛ base bäni, kɛn dup ti kɔn i̱ kɛn kä lat. Gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti kɛn ca nöŋ, dee ni cop kur da̱ŋ diɔ̱k ɔ. Duŋni ɔ cikɛ kur da̱ŋ diɔ̱k kä rɔ̱diɛn ba kä rep. Cikɛ lat jɛn ɣöö dhɔr Nuäär nɔmɔ kɛɛliw ba jɛ yi̱k moc kɛ dec, ko mi cɛ nɛy ti däk ba kä nyɔk kɛ mi rep kɛ dam mi dɔ̱diɛn. So ɛn dhɔr Nuäär nɔmɔ kɛɛliw ɛn territory Nuäär nɔmɔ min thiek kɛ ba liet kɛɛliw. Wa ba jɛ thi̱n kɛ dec SSPDF. Jɛn ɛn ca lat dan Kiir Mayardit. Target yɛn ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ target gaat kɛ dɔŋ ɛnɔ kɛ kɛn kɔn ila ŋuɛ̈ni Nuääri. Ruac mɛ ko lo̱k kä ŋuɛ̈ni Nuääri ni ɣöö dee yɛ rialikä guäthnikun kɔn yɛn thi̱n, ko nɛmɛ go̱o̱rɛ yɛ. Cɛ gua̱a̱n ɣöö tëëkɛ riɛk mi dee tuɔɔk dee run rialikä kɛ mi naan lɛ̱r rɔɔdɛ. Nɛmɛni dee ra jɔm wëë kä yɛn ɣöö ca dee di kur da̱ŋ diɔ̱k ɛn tämɛ cakɛ rialikä Kiir Mayardit, kä cakɛ naŋ rɛy wec kä Malakal. Kɛn ca lat ɣöö bikɛ jal kɛ riey nhial ba kä kui̱ŋ kä Malakal, ba kä kui̱ŋ kä Doma, ba tha̱a̱ŋ in nyɔk kui̱ŋ kä Ulaŋ, ba tha̱a̱ŋ in ba kui̱ŋ kä Nasir. Kä ŋäc yɛn ɛ gua̱n ɣöö tekɛ riey nhial jäl kɛn kɛ kɛ, a jɛn duɔ̱ɔ̱p dan go̱r kɛn a kɛ jɛn ɔ. So nɛmɛ jɔw mi dee yɛn a liŋ, kɛ kui̱ ruacdan ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ dee ni kur da̱ŋ diɔ̱k ti ca jakä Kiir Mayardit. Mi ku ŋuan wal ci kɛn ŋuan dun ɣöö ca lat ɛn ɣöö kɛ kur da̱ŋ diɔ̱k. Lɛr rɛw rɛ gua̱a̱th mɛ mɛn banɛ kui̱ŋ piny, kui̱ gua̱a̱r nyiɛɛt da̱ŋ ŋuan, ti ca riɛc ɛ thurbil. Kɛn gua̱a̱r nyiɛɛt tɔ̱ rɛy kɛ rɛy dhuaar kä Kakuma camp. Ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn, bä thur nɛmɛ bä jɛ nyuak yɛ kɛɛl, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Mi nɛn yɛn ɛmɛ, jɛn gua̱a̱r dan ɛn, ci riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk thi̱n, ci mi nɛn yɛn ɛmɔni. So, riɛk cɛ tuɔɔk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, kɛ ta̱a̱ dan ɛn, cia ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛn ɣöö, ci riɛk cɛ tuɔɔk. Min ca ku lat ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn kui̱ riɛk ɛn ɛmɛ, wa jɛn, thurbil ɛn dan la pi̱w la ka kap, jɛn thurbil ɛn dan ɛn ci ben kɛ speed mi di̱i̱t la wa gua̱a̱r nyiɛt kɛ gua̱a̱r nyiɛt South Sudanese. Kanɛ ku lat ɛn ɣöö mi kɛ Nuääri walɛ kɛ juɔ̱ɔ̱rikiɛn, wa ca lat yɛn ɣöö kɛn kɛ gua̱a̱r nyiɛt South Sudanese, jäl kɛn kɛ wi̱c kubri kɛn ɛmɔ. Mi jäl kɛn kɛ wi̱c kubri kä mɔni, you know, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu kubri, cu thurbil ɛmɔ cu ri̱ŋ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ kä cu kɛn diaal cu bap. Cu nyam kɛl ɛmɔ, cu näk ni kɛ jɛn gua̱a̱th la nyam kɛl cɛ li̱w, gua̱a̱r kɔ̱kiɛn wa ka duel wal, tekɛ critical condition bä kɛ duɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ. So, nɛmɛ ɛ jɔmɛ ca kuɛn. Ɛn ɣöö ci riɛk ɛmɛ cɔɔd la rɛy wec kä Kakuma camp. Wa na thi̱n kua jɛ investigate ɛn ɣöö ŋu mi riec ɛ na ɛn thurbil ɛmɔ mɛn kap pi̱w, ŋotdɛ ka̱n duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dɔ̱ŋ riec ɛ na ka̱n ni ŋa̱c. Mi ca jɛ ku kɛp kiɛ ka̱n ɛ kɛp duundɛ ɣöö cɛ mi nɛn yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ti dec la police ni Kenya tekɛ thi̱n cɛ mi nɛn yɛn ɛmɔni. So wut ɛmɛ police, ɛn ɛmɛ ram ɛmɛ bä police, so kɛn ti kɔn ɛn jɛn wi̱c kubri ɛn ɛmɛ tuɔɔk rik thi̱n, by the way. So jɛn wi̱c kubri kɛn ɛmɛnɛ. Cɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ. So ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛl ɛn ɣöö ci gua̱a̱r da̱ŋ ŋuan tɔ̱ ca kä riec nyam kɛl cɛ tɛth niɛn, ɛ gua̱a̱r da̱ŋ diɔ̱k wa ka duel wal kuac kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ bä. Jɛ riɛk ɛ da̱a̱n ci ɣöö la̱r nɔmɔ kä Kakuma camp, ɛn ban nyɔk jɛ mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.